بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على النبي محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас киназулго зиярат, рузман къабул гьабеги. Гьаб муъминзабазул гӀидалъул къо, рузман къо нилъее баракат бугеб букӀаги. Аллагь авараг разияб гӀамалалда тӀобитӀизе хъванги батаги. Аллагьас хӀежалде аразул хӀежал, гӀумра, зиярат, хӀеж къабул гьабеги. Цинги нахъе-нахъе соналъ инчӀезе Аллагьас ине тавфикъ кьеги, ахӀун ратаги. Гьанже баччиде киналго хӀежалдаса руссараб заман батила. Гьел хӀажизабазул баракат нилъееги камугеги. Аварагас абун бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «اللهم اغفر للحاج», Аллагь, дуца хӀажичиясул мунагьал чурин. ДугӀа къабул букӀинарищха аварагасул? «ولمن استغفر له الحاج», хӀажичияс мунагьал чурайги абурасулги чурейин абун. Абун бугелъулха, ил суннаталъун бихьизабула хӀажичиясда нижее дугӀа гьабеян абун абизе суннаталъун бихьизабула. Аллагьас дугӀа къабуласан ратагиха. Нилъер исламияб диналъ да жаниб кутакалда значение кӀудияб жо ккола. Цинги къоялъул, анкьалъул, моцӀалъул, лъагӀалил, гӀумрудул авалал, ахирал. Авалал, ахирал кутакалда значение кӀудияб жолъун ккола. Щай абунани, аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إنما الأعمال بأواخرها، بخواتمها». ГӀамалалъул ахиралъухъ балагьун кьола къимат гӀамалалъе. Цинги финиш, ахир, цинги гьелъ абула доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго, щив чи вугониги жиндир тӀоцебесеб калима Аллагь бугев, ахирисеб каламги жиндир Аллагь бугев, гьев чи алжаналде уна. Гьев чиясдаса Аллагьги тӀаса лъугьуна. Гьеб кӀиябго Аллагь абураб рагӀиялда гьоркьор гьаруращинал мунагьалги гьесул чурула, цинги гьевги хвасарлъула, гьевги алжаналде уна абун буго. Цинги ай гъолъул магӀна кколаха, цинги доб гьелъ абула нилъеца гъо лъимер тӀоцебе гьабураб мехалъ, гъо лъимералда Аллагь абизе тӀамула нилъеца тӀоцебе, тӀоцебесеб калима гъосул Аллагьилан бачӀине. Гьелъ рухӀ бахъиялда гьоркьов ла илагьа иллаллагь абизе малъула нилъеца ахирисеб рагӀи Аллагь абун ккезе букӀине. Цинги гьедин кӀвар бугеб жо буго цо жоялъул авал-ахир. Гьединго лъагӀалил авал-ахирги кӀвар бугеб буго. Цинги гьаб нилъ жанир ругел заман къоял лъагӀалил ахирисел къоял руго. Цинги лъагӀалил ахирисеб къоялъ балеб как букӀуна. Цинги гъо къоялъ кӀал кквезе бихьизабула. ЛъагӀалил тӀоцебесеб къоялъгиха, батӀалъи гьечӀого. Гъо къоялъ гьабулеб хасаб лъагӀалил авалаб ахираб къоялъ гьабулеб дугӀа букӀуна. Цинги тавбу гьабизе бихьизабула. Цинги лъикӀал гӀамал гӀемер гьабизе бихьизабула, цинги гьеб лъагӀалил авалалдаги ахиралдаги. Дол асхӀабзабаздаги, радияллагьу гӀангьум, дол кидаго гӀибадат диналъул чагӀи рукӀанаха дол, цинги «أصحابي كالنجوم», аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жодор хӀакъалъулъ абурал: «Дир асхӀабзаби зодор цӀваби гӀадинал чагӀи руго. بأيهم اقتديتم اهتديتم». Кинав асхӀабасда, бокьарав асхӀабасда нахъвилълъа, мун битӀун ккола абун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жодор хӀакъалъулъ абурал чагӀи рукӀана хел асхӀабзаби. Гьанже гъол асхӀабзаби, радияллагьу гӀангьум, бищунго дол кидалго Аллагь разияб гӀамал гьабулел чагӀи рукӀана, бищунго цӀикӀкӀун гӀибадат диналда чӀолеб замана дозул лъабго анцӀго къо букӀунуха. Гьаб ЗулхӀиджа ахирисеб моцӀалъул анцӀго къоги, цинги доб авалаб моцӀ, МухӀаррамалъул авалаб 10 къоги, Рамазан моцӀалъул ахирияб 10 къоги, гьеб лъабабго 10 къо букӀанила асхӀабзабазул, цинги бищунго тавбуги гьабулел, Аллагьасеги руссунел, гӀибадат-диналда тӀадчӀолеб замана. Аллагьас нилъееги гьезда нахърилълъине тавфикъ кьегиха. Цинги из цо назмуялъул рагӀаби цӀалила, гӀемераб жо жаниб бачараб, ЧӀикӀаса кӀудиясул рагӀаби руго гьал къуддиса сирругьу, нилъеда жаниб цинги цо бищун, нилъеда жаниб гуреги, Аллагьасда аскӀобги бахӀарчилъи, цинги кутакалда къимат бугеб жо бугелъул, бищун цинги хирияб гӀамалалдасанги бугелъул, бахӀарчилъи сунда абулебали нилъедаго шаргӀияб бахӀарчилъи бичӀчӀизеха. БахӀарчи вугилан дагӀба батани, дуца ццин бахъиндал сабру гьабулищ? Ццин бахъараб мехалъ бахъухъе ццинги биччан, гъолда рекъон хӀалтӀичӀого, дов ццин къулчӀуларев, сабру гьабуларев чиясда бахӀарчийин абулеб гьечӀоха. Цинги нафсги къезабун, нафсалда квешелги гьабун, ццинги къулчӀун, сабру гьабизе кколеб буго. Сапаралъ вахъиндал гьалмагълъиялъул хӀал бачун хьвадизе таваккал гӀолищ? Духасан сапаралда, хӀежалъул букӀа цодигӀан сапаралда, цинги гӀамал мекълъарав чи жанив къватӀив вачун, тӀаса къватӀив лъугьун тезе бажарунищ духъа? Барщаразда гьоркьоб рекъел гьабизе ракълил хабар бицун мун гаргадулищ? Цинги нилъгоцин барщарал рекъоларел, барщарал рекъезарун гурого нилъ рукӀинаро, гурищха? Мун вокьулесеги рихарасеги рагӀи дур чан бугеб, цойищ, кӀигойищ? Цинги гьасда цо бицун, досда батӀияб бицун рукӀунелъул гӀемерал чихъ. Буголъи хӀехьезе, факъру бахчизе, рухӀияб бечелъи дур чорхолъ бугищ? Цинги чантиниб гӀарац гьечӀонани, гьурмаде гьими бачӀунарев гӀемерав гӀолохъанчи вугилан абулаан ГӀабдулгъафурил МухӀаммадица, рахӀимагьуллагь. Цинги чантини жо щвараб мехалъ, дов хас МухӀаммадицаги абун бугила, Аллагьас цӀунайгин, бетӀералда жаниб жоялдаса чантиниб жо цӀикӀкӀин. ГьечӀха гӀакълу бугеб рагӀи. Гьанже гъоб чантини жо бугеб мехалъ доб хӀехьезе лъазе кколеб буго. Аллагьасул нухдаги, Аллагьасе шукруги гьабизе, Аллагьасул нухда добги хвезабизе, цинги ресукъазе кумекги гьабизе, доб Аллагьас тӀураб нигӀматлъидал доб бугеб. ГьечӀолъи факъру бахчизе. ХантӀан цинги гьардезе рахъинчӀого, долда сабруги гьабизе, доб хӀехьезе, цинги долъие рухӀияб къуват бугищила. ДагӀба-рагӀиялда гьоркьове ккани, гьенив къинеги чӀун чӀел босе кӀолищ? Гьаниги нилъ цинги бергьанчагӀи ругоха, киса-кирего нилъ бергьине ккола, гаргадунги бергьине ккола, рагъунги бергьине ккола, киса-кирего цинги нилъеца тӀалаб гьабулаха бергьенлъи. Гьелда абулеб гьечӀоха бахӀарчилъиги бергьенлъиги, гьенив къинеги чӀун чӀел босе кӀолищ? Къун бергьайин абулеб буха нилъеда шаргӀалъ. Бищунго бакӀаб гьир вакӀав мадугьал. Гьев вачизе дуца цониги кканищ? Гьевги нилъеца вачуларо, хӀехьуларо. Цинги рокъобе туалет баканиги, аварагги асхӀабзабиги, гъоб туалетги бацӀцӀун, дур туалетги рокъобе бачӀунеб буго, вац, абун абичӀого, жугьутӀасда чӀараб. Цинги гьезда нахърилълъин бихьизабурал нилъ, нилъеца мадугьал хӀехьуларо. Цинги гьевгун цадахъ мун кин вукӀунев, квешаб гьой гӀадинищ, вац-вас гӀадинищ? БоцӀи бикьулелъул гьоркьове кканищ, гьениб дур нафсалъул сас кин букӀана? Хасго цинги цадахъ бизнес гьабурал, цинги цадахъ цинги хӀалтӀи гьабурал чагӀазул гӀемерал дагӀи-рагӀи букӀуна, будун-дибирасухъе рачӀуна, цинги гӀиси-бикъинаб жо сабаблъун, цинги гьудуллъи бихула, цинги гьалмагълъи хола, гӀагарлъиялда гьоркьоблъи тӀезабула, цоцазда цинги гури-гури жал рогьрал рала, цинги битӀун гӀакълу бугин, мекъса абугин, цоцалъ тенкоялъул кинаб бергьуна? ГӀакълуйищ бергьуна, нафсищ? Бицараб рагӀуда мун нахъа чӀолищ? Гьабун хадуб къотӀи тӀубазабулищ? Заман цӀан босараб налъи бугони, болжал тӀаде щвейгун гьеб нахъе кьолищ? Цинги гӀемераб питна букӀунеб жо гьаб налъиялъул суалги. Цинги гӀадада гуро дов Яшабияс абураб, къуддиса сирругьу. Гьанже налъи кьолеб заман гуро, налъиялъул баб къана, абун бугила дос. Жиндиего къваригӀараб мехалъ, щвечӀей досие доб, дуе къваригӀиндал киса щвезе бугеб абун дос. Цо налъи кьезе квешаб жо букӀун гуро, налъи кьезе цинги садакъаялъе хирияб жо буго налъи. Амма доб налъи кьей сабаблъун цинги балагьизе кколаха чи лъихъе кьолеб бугеб, досда доб бецӀизе кӀвезе бугищ, кӀвечӀунани дуца дуда доб тӀаса лъугьине кӀолищ, кӀвезегӀан тезе кӀолищ. Хал гьабичӀого цинги цевекохъе налъи кьун хадуб, гьоркьоблъи хвезабула долъ, гьоркьоблъи хвараб мехалъ дин хола. Гьобол вачӀанани хӀакъал тӀоралищ, гьудул вугонани вацлъи цӀунулищ? Гьардухъан вачӀани мурад гьабулищ, мискин-факъирасе рахӀму-цӀу бугищ? РахӀманас тӀад лъурал фарзал тӀоралищ? Гьабги бахӀарчилъиялъул суал буго. ТӀагьаясул суннат ккун бажарулищ? Кинабниги гӀамал-гӀибадаталъулъ чорхой рухӀ гӀадинаб хӀузур букӀунищ? ХӀузур гьечӀунани пайда букӀун гьечӀо гьаниб гьабураб гӀамалалъул. ХӀузургин жамгӀият рекӀелъ даимал агьлуллагьаздаса мисал босулищ? Аллагьасул агьлу, диналъул цинги церехъаби, устарзаби, вализаби, гъоздасан босулищ мисал? Усватун хӀасанат ирсалъе тарав аварагасулгун магӀият бугищ? Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагги цеве чӀезавун, гъосул ирсилалги данахъги рилълъун гьабулищ гӀамал? ГӀагарлъиялда гъорлъ силатур рахӀим РахӀманасе гӀоло дуца гьабулищ? Гьелъул хиралъиги, ажру-кириги Аллагьасда аскӀоб бицун хӀалкӀолищ? Бицине бигьаял, гьарун лъугьинчӀел гьал умуразул дуй ургъелго гьечӀищ? Амру-нагьиялъулъ тарал адабал тавбуян ахӀизе хӀужжалъун гьечӀищ? ХӀажат гьечӀебщинаб пиша-ишалда арабщинаб гӀумру квеш букӀунарищ? Тавбу, ракӀбухӀи букӀунарищ? ГӀадада рорчӀарал сардал къоязда къварилъараб рекӀее рахӀатго бугищ? Къварилъи щварасе санагӀат ккани, квербакъи гьабизе дуе бокьулищ? Гьабурав лъаларев чи дов ватани, дурго мацӀ къулчӀизе къуват дургӀулищ? Жинца гьабураб лъикӀлъи лъачӀин абун гаргадуларищха нилъ? Нилъеца гьабураб лъикӀлъи хвезабула нилъ хадуги кӀалъан. Къуваталъул магӀна чурхдузул гуроха, чи ватӀа вахъулеб рухӀияб буго, жанисеб рекӀелаб рухӀияб букӀине ккола къуват. РухӀияб гьечӀого чорхол къуваталъ чанги питнаялде цӀезе бегьула. Гьанже тӀад магӀарул вас мун ватани, суалазе жаваб гьабизе ккела, жавабияли дуца уян гьабила. Гьебха дуе мисал цӀад гьечӀеб накӀкӀул. ЦӀарлъун магӀарулав мун рехсаниги, миллатазул дие батӀалъи гьечӀеб, бокьани вукӀа дов англичанав, эвги бутӀадулав дир суалазулъ. ЖинтӀагоги хъвалев вуго ас. Дунгоги суалал рорхизе кӀварав кӀудияв чи гуро, бесдалав вуго. Бесдаллъи тӀаса ун рахӀат бихьичӀев, вехь вуго кодобе тӀилги кьун тарав, тӀад бегараб накӀкӀалъ ракӀ къварилъарав, рехъадул ургъелалъ бетӀер хъахӀлъарав, БетӀергьан Аллагьас гьадин вижарав, гьесул загӀипав лагъ диеги дугӀа. Я Аллагь, СагӀид-афандиясул баракат-шапагӀат нилъее щвеги, гьесул цинги хӀал алжан бакьулъ батеги, цинги гьесул даража-макъам тӀадегӀан гьабеги, гьевгун цадахъ дуниял-ахиратал нилъ рахъине гьареги.